Nyopung tarajai raja silai sabungan parmoto sininggalinggal dohita alani i sama korasi sahala yakana boruta asa dipadau sia ninganan yakaharamunon balulo damang matuna boruta si boru naminggaling-galing mau lihat emang padenamilas alulu damang matu mataraja inata sori badan nang tunamamuka ingananon tu boras patini ingananon saluhut man natoras nami nang majuluan siap kami alulu damang ma padomu ma alu-aluna amang padenami mau lihat gawe jala horas sikop saluhut nak alu-alu na pinangidonami siya kasuhutot tuang mamang padenami hatani nama tua dan nama toko siya jurdong gemula-mula siya jurdong gemula toppa sobanya kamana nama duma sobba nati noppa debata ado nama noppa sama tua hita jolma beda mang majo dihami godang mula-mula Maulati amang padenami hatan nama dua nama tokon buah atau tanoliat benom may tu pinggap basu asa takas jolohami margutang liat-liat tuhu margutang sobba jala mamasu-masu asang giat saluhu na sahalannya kopung tamat dongani hami diinganan ol lumobi ma amat tadibata lasom magutang sobba nami lasom magutang liat-liat di hami siliat tonota perjulu ma raja naneng siojak konota omman nama buah nuduran asai botamu boru nami dua baris mahitato Allah bay mamang godang sobba lasom ma godang liat-liat nami
Mauliate amang patinami uli jaladinggan pangiduan nami di patinami sonare pe amang patinami dinaksikop pami margudang mula-mula margudang soba margudang liat-liat asa ho kami akan nauli dia kana dinggan pay mahuduti hami dia kaulaun nami asa patukan nama tua matutu sidohonon nami asa tu sangkar matong aporik tulubang doang gosa tua asa sinor matong saluta kapinahan nami gabi manangkan niula mangomo manang pertiga-tiga tabba maka tebaka ni perpangkat sianok kujulan nyari hinorhon ni ulaon no batu pahami alani amang patinami hatan nama tuai do nama tokon asa tinogu matong lebutio bainom itu panggagatan bedamang maju dihami gotak sitio-tio las padomu ma dihami gotak kasahatan Tuhan digotang dihita